א גוט מארגן, מיטוואך פרשת כי תצא, אונז האלט מיר שוין היינט ו' אלול, אני לדודי ודודי לי, הרואה בשושנים, אני לדודי ודודי לי, הרואה בשושנים, אני לדודי ודודי לי, הרואה בשושנים. אני לדודי ודודי לי, הרואה בשושנים. אני לדודי ודודי לי, הרואה בשושנים. ואני לדודי ודודי לי, הרואה בשושנים. מיין טאטע מוז זיין געזונט צו ניגון דאס. און וויבאלד אונז האמער דא היינט פון די, איך מעג מאכן א shout out? אן א נאמען, האמער עס דא פון די פון די אנשי שלומינו וואס קענען די ניגונים, האב איך מיך האב איך זיך ערלויבט זאל מען זינגען די ניגונים, און היינט ווען מ'האלט יעצט ו' אלול, מ'האלט דינסטאג פרשת, כ'האב שוין געזאגט דינסטאג פרשת כי תצא? מיטוואך, sorry, יום רביעי, מיטוואך פרשת כי תצא, ו' אלול, דאס מיינט זאגן אז נעכטן איז געווען די יארצייט פונעם איהעלער רב, זכותו יגן עלינו, די איהעלער רב איז געווען דער שווער פון אלע רעבעס, אז דער רבי ר' מיילעך איז געווען דער רבי פון אלע רעבעס, די איהעלער רב איז געווען דער שווער פון, רעכן מיך אויס דא, די וויזשניצער רעבעס שווער, מיין טאטנ'ס זיין געזונט שווער, די ספינקער רעבעס שווער, ר' בעריש, און גיי מיך נאך די נעמען? אלע, וואס הייסט? און נאכדעם האסטו די סאטמאר רב, סאטמאר רב, דער ברך משה'ס טאכטער חייקי איז געווען א שניר דארטן, צו ר' דוד בעריש, די סאטמאר רב פון וויליאמסבורג, און ער אליינס, ער האט נישט געדארפט זיין, וואס איז בארא פארק, יא? בארא פארק האסטו געזאגט? אין בארא פארק, sorry, בארא פארקער רב, און ער אליינס איז געווען א קדוש עליון, א הייליגער איד. זיך קיינמאל נישט אריינגעמישט קיין מחלוקת, און ער האט אלעמאל זיך אנגענומען פאר דעם אמת, ער איז געווען א איד וואס איז געווען דורכגעווייקט בתורה ובעבודה, אלע unbelievable זאכן, א בנן של קדושים, א זון פונעם בנין דוד, הייליגער בנין דוד, א איידעם פון דעעש, ארום און ארום, ארום און ארום ווי מען זאגט, צדיקים קדושים עליונים, און עס איז געווען די יארצייט, אונז האבן מיר אינזין געהאט. אייבערשטער העלפן טאקע אז ס'זאל זיין א זכות פון אונז אלע. היינט ו' אלול איז די גרויסע יארצייטן, און באמת ווען מ'וואלט מען נאר גערעדט פון די יארצייטן אליינס וואלט עס געווען גענוג א לאנגע שיעור, וואלט מען געקענט רעדן א שעה צוויי פון דעם אליינס. אבער טו מיר עס מאכן בקיצור נמרץ, פשוט צו וויסן וואסערע א גרויסן טאג דאס איז היינט. ס'איז די יארצייט פונעם הייליגן תוספות יום טוב. די הייליגע תוספות יום טוב ווען דו וועסט גיין אויף קראקע וועסטו זען די מצבה, עס איז wow, תוס' יום טוב, וויאזוי הייסט דען תוס' יום טוב? יום טוב העלער. קוקסט אויף מצבה זעסטו גרשון, וויאזוי? שאול, גרשון שאול יום טוב. פארוואס האב איך קיינמאל נישט געוואוסט דערפון? און די תירוץ איז ווייל די הייליגע תוס' יום טוב האט געהאט א זייער א colorful life. דאס הייסט ער איז געבוירן געווארן, זיין טאטע איז אוועק נאך פאר ער איז געבוירן געווארן. ער איז געבוירן געווארן אין די Roman Empire. און ער איז געגאנגען און ער האט געלערנט ביי זיין זיידן, און ער האט, ער איז געבוירן געווארן 400 יאר פאר איך בין געבוירן געווארן, ווי אזוי ווייס איך די סימן? איך בין געבוירן 1979, געבוירן 1479. ס'טייטש, איך בין געבוירן תשל"ט, ער איז געבוירן של"ט. 400 יאר, exactly 400 יאר פארדעם, דאס מיינט זאגן 447 years ago. איז דער הייליגער תוס' יום טוב געבוירן געווארן, און ער וואלט געקענט זאגן, איך בין א יתום, בין א רחמנות, דארף נישט גארנישט, איך און ער וואלט זיך אלע תירוצים געקענט האבן, און ער וואלט געווען גערעכט. קיינער וואלט אים נישט פארגעהאלטן, איך האב נישט געהאט א טאטע זאל מיך מחנך זיין, איך האב נישט געהאט דאס און יענץ. meanwhile איז ער געגאנגען און געלערנט ביי זיין זיידן, נאכדעם איז ער געגאנגען לערנען, ער האט געלערנט ביים הייליגן מהר"ל דאכט זיך מיר, און ער האט געלערנט ביים כלי יקר, און ער איז געווארן אלס 18 יאר אלט איז ער שוין געווארן רב, און געווען רב אין ניקלשבורג, ווייסט עס? געווען רב אין ניקלשבורג exactly 400 יאר צוריק איז ער געווארן רב אין ניקלשבורג, ת ת פ היי. וואס? ער איז געבוירן של"ט, אין תפ"ה איז ער געווען וויפיל? 50 יאר אלט? ווי אלט איז ער געווען תפ"ה? קענסט נישט די חשבונות? פון של"ט, איך בין געבוירן תשל"ט, יעצט האלט מען תשפ"ו, ווי אלט בין איך שוין? 47? so ער איז געווען 46 יאר אלט, נו? שפ"ה, וואס האב איך געזאגט? ת'? sorry, ת' איז נישט געווען נאכנישט, okay. שפ"ה, און אטאם איך מאך mistakes, בעט איך שוין איבער, קענסט עס נאכקוקן, די אלע זאכן איז נאר וואס מיין memory לויפט מיך, איך בין שוין עלטערע איד היינט, איך דענק שוין נישט אלע זאכן details. שפ"ה איז געווארן, אדער שפ"ד אפשר, איז געווארן רב אין שטאט ניקלשבורג, און דארטן האט ער מתקן געווען אפאר תקנות, וואס נאך עד היום הזה, און דארטן האט ער מתקן געווען א מי שברך וואס איז געווארן זייער famous. פרעגטס נאר רבי יואלי לאנדא, ער האט געמאכט אזא פרסום איבער די וועלט, הרבני הנגיד רבי יואלי לאנדא, וואס האט שוין, וואס איז איינער פון די גרעסטע בעלי צדקה היינטיגן דור, גרעסטע בעלי חסד היינטיגן דור, באמת. אין די numbers, קוקסט אריין די numbers, ער מיט, איך האב לעצטנס געזען א study, ער מיט מיין cousin רבי ליפי פרידמאן, האבן אויסגעגעבן עפעס א הון רב אין די לעצטע פאר חדשים אליינס. עס מיינט צו זאגן אז מענטשן האבן אזא, די רבי זכרונו לברכה האט אריינגעלייגט אין דאס, אפילו ער הייסט נאך רעבן, האט אריינגעלייגט דאס אין סאטמארע חסידים, צו עפענען דאס הארץ און געבן, עס איז מסתמא דא גרעסערע עשירים ווי אים אויף די וועלט, וואס האבן נישט געגעבן אזויפיל ווי ער. און מייפל איז געווען נאך א זאך, ער וואלט געקענט מיט די געלט קויפן די שענסטע זאכן און לעבן זיין לעבן. איז ער busy מפיץ צו זיין אויף די וועלט א צדיק פון 400 יאר צוריק, וואס האט געמאכט א מי שברך אין ניקלשבורג, אין שטאט מיקולוב ניקלשבורג אין טשעכאסלאוואקיע, א מי שברך מען זאל נישט רעדן ביים דאווענען. און עד היום הזה איז דא טויזנטער אידן וואס רעדן נישט ביים דאווענען נאר וועגן די awareness וואס איז געמאכט געווארן דורך דעם. so די הייליגע תוס' יום טוב איז חי וקיים, ער לעבט נאך היינט. השם הוביל משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. אמן. הריני מקבל אף כי לא לדוד בעת הגבירה. רבותי. און די תוס' יום טוב איז געווען זייער נישט געזונט ווען ער איז געווען 75 יאר אלט, און מ'האט איינגעריסן דעמאלטס, ער איז געווען דער רבן של כל בני הגולה, מ'האט איינגעריסן פאר אים, האט מען דעמאלטס על פי עצות פון די צדיקים צוגעלייגט צוויי נעמען, מ'האט צוגעלייגט גרשון און שאול, און ער איז נאך אוועק, ער איז אוועק ביי די 75, אין תי"ד איז ער אוועק, אבער ביז דעם, ביז in between איז ער געווען רב אין ווין, אין ניקלשבורג, אין פראג, און ער ליגט טאקע אין פראג, אין קראקע. און צום סוף איז ער געווען אין קראקע דארט, און ער ליגט דארט אין קראקע, אין קראקע אין די back פון די רמ"א שול איז דא א בית חיים, ליגן דארט א געוואלד מיט צדיקים, מען גייט דארט אמאל אין קראקע, קען זיצן א גאנצן טאג און דורכגיין איין מצבה צום צווייטן, און מען זעט דארט די צדיקים עליונים וואס ליגן דארט, און ער ליגט נישט ווייט פון די מגלה עמוקות, נישט ווייט פון די רמ"א, און נישט ווייט פון די, די, וויאזוי הייסט ער, די, ס'לויפט מיר אויס פון מח יעצט, אבער די גאנצע קראקע בית חיים איז פול מיט צדיקים דארטן. די הייליגע באך. זיידי! היי. און די תוס' יום טוב האט געמאכט א מורא'דיגע מורא'דיגע difference אויף די וועלט, צדיקים פלעגן אים אנרופן, געזאגט אז ער געהאט רוח הקודש, בנגלה ובנסתר איז ער געווען בקי, און און עד היום הזה, חוץ פון זיינע תורות וואס מען זאגט נאך, האט ער אריינגעלייגט א קדושה אין כלל ישראל, מען זאל זיין connected סיי צו תפילה און סיי צו תורה, אויף א מורא'דיגע מורא'דיגן אופן. תוספות יום טוב האט צוגעלייגט אז יעדן טאג זאל זיין א גוטן טאג. so דאס איז די הייליגע תוספות יום טוב. אויך איז די יארצייט פונעם הייליגן זרע שמשון. דער זרע שמשון איז געבוירן געווארן א 200 יאר שפעטער, נאך די. תוספות יום טוב, exactly, דאכט זיך מיר, 1778, יא, רעכן אויס, ני, שין, ת' למד ט', ת' ק' למד ט', ת' ק' למד ח', און דער הייליגער זרע שמשון איז געווען א קדוש עליון, און ער האט געוואוינט אין איטאליע, געבוירן אין לאמבארדיע, אין יענע געגנט פון די Roman Empire, ער איז געבוירן אין די Roman Empire, און ער איז געבוירן, ער האט געוואוינט אין מאנטאווא, איז ער אוועק אין מאנטאווא, but in between האט ער געוואוינט אין, ער איז געבוירן געווארן, אה, אין מדינה, איך בין אדורכגעפארן אמאל מיט מיין רעבעצן אין מדינה, און איך גיי, מדינה, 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 עס איז נישט אונזער מדינה, עס איז דאך די, איך געדענק עפעס רבי חזקיה די מדינה, עפעס געדענק איך דא, לאמיר שוין געוואר ווערן, ס'איז דא זיכער דא א בית החיים, א שול, אונז האבן געטראפן ביידע, סיי א בית החיים, א שול, א הערליכע, ריזיגע שול האב איך געטראפן דארטן, א square block, גוי, איך האב נישט געקענט אריינגיין דעמאלטס, ס'איז געווען פארשלאסן, אבער פון דרויסן האב איך געכאפט בילדער, beautiful beautiful הערליכע שול, א גאנצע square block מיט מיליטער שטייען אינדרויסן היטן עס אפ, דאס איז אין מדינה, אין איטאליע, און האבן זיי געווען רב אין פיזא, אין פיזא איז דארטן די famous Leaning Tower פון פיזא וואס ליגט דארטן, right אין די back פון די Leaning Tower איז דא א בית החיים דארטן וואס ליגן שוין פון די twelve hundreds ליגן דארטן צדיקים, און דארטן האט ער מחדש געווען חידושים עליונים, די זרע שמשון, קבלה, און און נגלה און נסתר, און נאכדעם איז ער אנגעקומען אויף מאנטאווא ווי ער איז אוועק. דער הייליגער זרע שמשון וואס האט ארויסגעגעבן דעם ספר און מען זאגט אז גרויסע עס איז א גרויסע סגולה וואס דער הייליגער זרע שמשון איך ווייס איך מיין נישט געהאט קיין קינדער זרע שמשון און און ס'איז א סגולה אז מען דרוקט זיין ספר אדער אדער מען מפיץ זיין ספר זעט מען גרויסע ישועות און מען קען גיין דארטן אין איטאליע צו זיין קבר ליגט דארטן וואס? מען לערנט זיין ספר אדער מען דערמאנט זיין ספר מען זאגט עפעס לעילוי נשמתו. וויאזוי הייסט ער? געב מיך די נעמען, קודם ר' תוס' יום טוב געב מיך די נאמען, ער האט געהייסן ר' גרשון שאול יום טוב בן ר' יצחק? ס'איז א גרינגע נאמען, עפעס א איין נאמען. און און די זרע שמשון וויאזוי האט ער געהייסן? און נאכדעם איז אויך די יארצייט היינט פונעם הייליגן ייטב לב, ר' יקותיאל יודא, די הייליגע רבי ייטב לב וואס איז געווען די טאטע פון די עצי חיים, יא? ניין, די עצי חיים'ס טאטע איז געווען די קדושת יום טוב, די קדושת יום טוב'ס טאטע איז געווען די ייטב לב. העלפטס מיך ארויס דא. יא? די הייליגע ייטב לב, איך געדענק נאך ווען די ברך משה איז געפארן צו סיגוט צו זיין ביים יארצייט ו' אלול תש"ס געדענק איך נאך. און די זיידע פון אלע סאטמארע רעבעס. דער שמשון איז ר' שמשון חיים נחמני בן ר' נחמן מיכאל. אה, ר' שמשון חיים בן ר' נחמן מיכאל, דאס איז די הייליגע זרע שמשון, און די תוספות יום טוב איז ר' גרשון שאול יום טוב בן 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 ר' נתן הלוי. און ייטב לב איז ר' יקותיאל יודא בן ר' אלעזר ניסן, איך וואלט דאס געדארפט וויסן, יעדע חתונה איז געווען א דריידל וואס מ'האט געווען געשריבן פונקטליך אלע די יחוס ביזן ישמח משה, על כל פנים די צדיקים האבן זכותים יגון עלינו זאל זיין טאקע א זכות, די היינטיגע שיעור האבן מיר טאקע אינזין האבן טאקע די זכות, ביסט איינער פון ייטב לב? אה, דו קענסט ווערן געהעריג א סאטמארער רבי דא אין די local. ניין די לעצטע מאל אין שטעטל, forget about it, okay. שוין, so על כל פנים. גארליצער רב איז געווען א איידעם ביי ייטב לב? אה, ס'איז דא א גוטע ווארט פון ראפשיצער, ביסט א ראפשיצער אייניקל אויכעט? אה, כ'האב א גוטע ווארט פון ראפשיצער רב היינט. לאמיר לאמיר אריינגיין אין די תורה, און צו מיר גייען צוביסלעך, צו האבן דא ברוך השם שיינע מוזיק און אביסל באגלייטן. אז וואס? היינטיגע שיעור? א זכות פון אלע צדיקים. היינטיגע שיעור איז זכות פון אלע צדיקים. מען זאל מגין זיין אויף אונז אלע, יעדער איינער וואס דארף האבן אלע ישועות, און דער מערצעשעם טאקע אלע בחורים דא זאלן חתן ווערן, אמן, און attention שדכנים, ס'איז נאך דא דא, און אלע וואס דארפן, וואס האבן זייער חתנים זאלן האבן גליקליכע לעבן צוזאמען, און האבן גוטע וואוילע קינדער, ערליכע קינדער, און די קינדער זאלן האבן גוטע מוסדות. און גענוג ישיבות און גוטע שידוכים, און אזוי גייט עס ווייטער א cycle ווייטער. שוין, זאגט די הייליגע פסוק, קאפיטל ק"ב פרשת כי תצא פסוק ב'. ואם לא קרב אחיך אליך, לויפטס מיר נישט אוועק די אלע וואס הערן אויס יעצט ווייל עס קומט נאך ווייטער דא פיינע סחורה. ואם לא קרב אחיך אליך, אויב דיין ברודער איז נישט נאנט צו דיר, וואס מיינט צו זאגן, איז אוועקגעפארן אויף א אנדערע פלאץ, מען רעדט דא פון איינער וואס האט געטראפן עפעס, ולא ידעתו, דו ווייסט נישט ווער ס'איז, ווער ס'האט עס פארלוירן, זאגט דער רמב"ן, ואספתו אל תוך ביתך, זאלסט עס אריינברענגען דיר אין הויז, נישט ווארף עס אמאל אוועק, ברענג עס אריין צו דיר, והיה עמך ס'זאל זיין מיט דיך עד ראש אחיך אותו, ביז ווילאנג דיין ברודער וועט עס אויס נאכפאדערן, ער וועט עס טרעפן, און דעמאלטס והשבות לו, זאלסט עס צוריק געבן פאר אים, וואטש עס פאר אים ווילאנג ער קומט צוריק. ואם לא קרב אחיך לאבותיך ולא ידעתו, ותכנשני לגוי ביתך, והיה עמך עד ישבע אחיך ויוסי, ותסרבינו אלי זאלסט עס צוריק געבן צו אים, וכן תעשה לחמורו, זאלסט עס אויך אזוי טון צו זיין אייזל, וכן תעשה לשמלתו, די זעלבע זאלסטו טון ווען דו טרעפסט זיין קלייד, וכן תעשה, און אזוי זאלסטו טון לכל אבידת אחיך, צו יעדע אבידה פון א ברודער אשר תאבד ממנו, וואס וועט פארלוירן ווערן פון אים ומצאת און דו וועסט עס טרעפן, לא תוכל להתעלם, דו קענסט זיך נישט פאר. דו קענסט עס נישט ignore ן. פארהוילן. וואס זאגט דער ראפשיצער רב? דער ראפשיצער רב זאגט א זיס ווארט, נישט ער זאגט א ווארט, מיט אמאל, דער ראפשיצער רב פלעגט זאגן אייביג אזעלכע זיסע ווערטלעך. פאר ער איז געווארן א רבי איז ער געווען א בדחן. און, אה, סאו לאמיך זען דא. און די דאנערשטאג ווערט עס געברענגט דא. וכן תעשה לכל אבידת אחיך, זאגט ער, עס איז אמאל געווען א איד האט פארלוירן זיין טלית און תפילין. און אריינקומען, ער איז געווען זייער צובראכן, אמאליגע צייטן איז נישט געווען אזוי היינט ווי היינט, מען געט א כאפ א נייע טלית און תפילין, מען געט א קויף א מען order ט מען, ער האט פארלוירן זיין טלית און תפילין, ער קומט אריין צו ראפשיצער רב, דער צדיק האט אים געוואלט טרייסטן מיט אזא ווערטל, זאל אים מאכן שמייכלען, האט ער אים בארואיגט, האט ער אים געזאגט אזוי, ביסט דאך מודה אז דער טלית איז פון טערקיי. א טערקישע טלית, יא? יא יא. די תפילין איז דאך א רש"י'ס תפילין. יא יא. די רבינו תם'ס איז דאך רבינו תם'ס תפילין. so וואס האסטו פארלוירן? נאר די זעקל. האסט פארלוירן די זעקל? נישט געפערליך, נאר א זעקל האסטו פארלוירן. האט זיך דער מענטש צעשמייכלט. אזוי נאכן שמייכלען האט ער זיך, האט ער, שוין, האט ער זיך, האט אים אנגעווינטשן עס טרעפן א אבידה. פארשטייט זיך ער האט עס געטראפן. האבן צדיקים געזאגט טאקע, אוודאי, דער ראפשיצער רב זאגט אז עס טרעפן אזא אבידה טרעפן אבידה. אבער מיט דעם וואס ער האט געהאט שמחה, געהאט א שמייכל אינמיטן, דאס האט אים געהאלפן. צובראכנקייט וועט דיך נישט העלפן ערגעץ נישט אנקומען. מיט א שמייכל וועסטו אנקומען איבעראל. so, וכן תעבור לחמורי, וכן תעבור לחסיסי, וכן תעבור לכל אבידתיה, דאחיך תאבד מיניה, אז דו זעסט יענער האט פארלוירן, יענער איז פארלוירן אביסל, געב אים א שמייכל, געב אים א, אז זעסט ער איז פארלוירן אביסל, זאלסטו נישט זיך נישט פארהוילן פון אים. זאלסט זען זען וועם צו געבן א, געב אים א reason פארוואס צו זיין בשמחה, נאכדעם וועט ער צוריקבאקומען זיין אבידה. וכן תעבור לכל אבידתיה דאחיך דתיבר מיניה, ותשכחנה ותיבר מיניה, דאס פארלערנען פון אים דתיבד מיניה, און מיט א ד' און א רייש מתחלל דתיבר, ער ווערט צובראכן פון דעם אויך, דתיבר, דתיבר קען זיין צובראכן, דתיבד איז מיינט פארלוירן, צובראכן, א מענטש פילט פארלוירן און צובראכן, איז געבן די שמייכל אזוי, ותשכחנה. לית לך רשות לתכסויה, דו האסט נישט קיין רשות אים צו פארהוילן, זאלסט אים נישט ignore ן, זאלסט אריבער קומען און געבן א שמייכל, און זאלסט אים זאלסט אים געבן חיזוק. זאגט דער פסוק ווייטער, לא תראה את חמור אחיך, זאלסט נישט זען די אייזל פון דיין ברודער או שורו אדער זיין אקס, נופלים בדרך, זיי פאלן אוועק דארטן, ס'ליגט אזוי אוועקגעפאלן בדרך פון וועג והתעלמת, און וועסט זיך פארהוילן מהם פון זיי, זאלסט דיך מאכן ווי דו זעסט נישט, טארסט עס נישט טון, נו וואס דען? הקם תקים עמו, שטעל דיך אפ און זאלסט אויפהייבן צוזאמען מיט אים, העלף אים צו, אדער זעץ זיך אראפ, און אויב ער זעצט זיך אראפ און ער זאגט דיך זאלסט עס טון, ווייל אויף דיר ליגט א מצוה, ביסטו פטור. so אין אנדערע ווערטער, איז אזוי ווי היינטיגע צייטן, וואס איז היינט די שור וחמור? א קאר, א מענטש זעט א קאר איז stuck אין די זייט, טו עפעס דערצו, אדער גיי העלף אים צו, זאל רופן help, אדער גיי צו און פרעג אים צו ער קען העלפן. אין other words, פארהויל דיך נישט. לא תחזה את חמור דאחיך בתור למען באורחו ותכבוש מן הון הקמה תקים עמו. זאגט דער פסוק ווייטער לא יהיה עס זאל נישט זיין כלי גבר א צירונג אדער א א צירונג פון געווער זאגט דער תרגום לא יתקן זיין א געווער basically א gun אדער עפעס על אשה אויף א פרוי ולא ילבש גבר שמלת אשה א מאן זאל זיך נישט אנטון א פרויענישע קלייד. כי תועבת השם אלקיך כל עושה אלה, פארן אייבערשטן איז אומווערדיג דאס אז איינער וואס טוט אזא זאך. כלי גבר מיינט? כלי גבר מיינט weapons, right? ניין, כלי גבר מיינט מענערישע וועש. דאס איז פשוט פשט, מענערישע וועש. אבער קוקסט אריין תרגום, לא יהיה תיקון זיין דגבר, ס'זאל נישט זיין קיין כלי זיין. רשי זאגט שתהא דומה לאיש, א מענטש, א מענטש וואס זיך אנטון א פרויענישע קלייד, עס זאל זיין שתהא דומה לאיש, א מענער, א פרוי האט זיך אנטון א מענערישע קלייד, דומה לאיש, כדי שתלך בין האנשים, כדי זי זאל גיין צווישן מענער, שאין זה אלא לשם ניאוף, די גאנצע זאך טויג נישט די גאנצע מעשה דא. ולא ילבש גבר שמלת אשה, לילך לישב בין הנשים, ער וויל דאך אויך די זעלבע זאך, ער וויל גיין און זיצן צווישן פרויען, טוט ער זיך אן פרויענישע קליידער און זעצט זיך דארטן. און דאס איז אלעס די זאכן וואס מען זאל נישט טון. Stay in your lane זאגט מען. מענער זאלן זיין אין די מענער זייט, פרויען אין די פרויען זייט, און קום מיך נישט דא מיט די אלע זאכן די היינטיגע צייטן 2026 עבודות. שטיי אוועק פון דעם, אפילו די גוים פארשטייען דאס. פארוואס כי תועבת השם אלקיך כל עושה אלה, ס'איז אומווערדיג דאס, לא יהא תיקון זיין די גבר על איצו, ולא יתקן גבר בתיקון האיצו, הרי מרוחק קדם השם אלקיך כל עובד אילן. יעצט לאמיר אריינגיין דא, די פרשה כי יקרא כאן ציפור לפניך, דאס מאנט צוריק אלע וואס זענען געבוירן געווארן פון די seventies און פריער, געדענקען דעם ניגון. כי, וויאזוי גייט עס? כי, כי קרא, אזוי low בין איך געגאנגען? גיי איינס העכער אביסל, איך מיין איך בין שוין גרייט פאר דעם. די בוקר שטימע האט זיך שוין אביסל אויסגעארבעט. כי קרא כאן ציפור לפניך בדרך בכל עת אוי על הארץ אפרוחים אוי ביצים והאם רובצת על האפרוחים אוי על הביצים לא תקח לא תקח לא תקח האם על הבנים לא תקח לא תקח לא תקח האם על הבנים שלח ושלח את האם והבנים תיקח לך למען ייטב לך למען ייטב לך והארכת ימים אוי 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 שלח ושלח את האם ואת הבנים תיקח לך למען ייטב לך למען ייטב לך והארכת ימים. Wow, איך האב געשריגן. So וואס איז פשט אין דעם? עס איז איינע פון די מורא'דיגע מצוות וואס דער אייבערשטער זאגט, ס'איז א גרינגע מצוה'לע, היינט איז שוין א גאנצע עבודה, מען דארף זוכן און טרעפן, ס'איז שוין דא היינט organizations, מיין nephew יענקי און דיין זון בנימין, זיי האבן שוין organizations, call מיך אן, אויב טרעפסט א nest, call מיך אן, איך וועל דיך געבן אלע הלכות, ווייל ס'דא זייער האקעלע הלכות אין דעם, דארף זייער וואטשן. אבער די הלכה איז כי יקרא, לאמיר אריינגיין אין די פסוק, אז וועסט טרעפן, נישט זאלסט אנגרייטן און מאכן א גאנצע organization פון דעם, okay איך האב פאר דיך א nest דא אנגעגרייט, ניין ניין ניין, כי יקרא, טרעפסט. זיי טרעפן. לא תגנוב טאר נישט טרעפן. האט געטראפן. כי יקרא, עס האט זיך געטראפן. קן ציפור, א nest פון פייגעלעך, לפניך, פאר דיר. בדרך, אויפן וועג, בכל עץ, אויף יעדן בוים, או על הארץ, אויף די ערד. אפרוחים, אויב זענען שוין געווארן טויבעלעך, או ביצים, אדער זענען נאך אייער. או על הארץ, רגע, והאם רובצת על האפרוחים או על הביצים. און די מאמע זיצט נאך דארטן און זי הויערט, יא, אויף די יונגע פייגעלעך אדער אויף די אייער. זאגט די תורה, בעצם וואלסטו געוואלט נעמען די קליינע קינדערלעך יעצט, די chickens אליינס, די פייגעלעך, די אייער, נא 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 נא, לא תקח האם על הבנים. נעם נישט די מאמע ארויס רייסן אוועק פון די קינדער, אוועק נעמען אין די, נעם נישט אוועק ווען זי איז נאך אלץ אויף די קינדער, נאר. א רגע, א רייע ארה קינא דציפרא קדמך באורחא, בכל אילן נאוי על ארה אפרוחן אוי ביין, ואם רביע על אפרוחן אוי על ביין, לא תיסף אימא על בניהם, נאר וואס דען, שלח תשלח את האם. שיק אוועק קודם די מאמע, ואת הבנים תיקח לך, און דעמאלטס קענסטו נאכדעם נעמען די קינדער פאר דיך. פארוואס זאג איך דאס? למען כדי ייטב לך ס'זאל זיין גוט פאר דיך, והארכת ימים, און דאס זאל פארלענגערן דיין טעג, זאלסט מאריך ימים זיין, דאס זאגט מען סיי די סגולה פאר אריכות ימים, אבער העט מען מיינען אז נאר די מצוה פון דארף מען טרעפן א פייגל יעצט זאל אוועקלויפן מיט א בוים מיט די אייער, דאס נאר דעמאלטס קען מען זוכה זיין אריכות ימים, זאגט די הייליגע זיידע דער רש הקדוש, אונזער זיידע, כמעט יעדער איינער וואס קוקט יעצט צו הערט צו קען זאגן יא יא מיין זיידע, hello cousins, זאגט דער הייליגער זיידע הייליגער רשי, קוק אריין, אז וואס? למען ייטב לך והארכת ימים, זאגט ער אזוי, אם מצוה קלה שאין בה חסרון כיס, אויב אז דאס איז נאר א לימוד דאס, אויב אזא גרינגע מצוה ווי שילוח הקן, וואס נישטא קיין שום שאדן פון געלט דארטן, ווייל די נס איז דאך פון הפקר. אמרה תורה, זאגט די תורה, אז אויב דו טוסט די מצוה למען ייטב לך, וועט דיר זיין גוט, והארכת ימים און וועסט האבן אריכות ימים, קל וחומר דאך אוודאי אוודאי למתן שכרן אשר מצוות חמורות, אבער א שווערע מצוה, אויפשטיין פרי, ליין קרישמע, א שווערע מצוה היינטיגע צייטן, אויפשטיין, especially פאר בחורים בין הזמנים, א שווערע מצוה פון לייגן תפילין נאך אין די זמנים, שווערע תפילין, א שווערע מצוה, ס'דא אסאך שווערע מצוות, אז מ'טוט די שווערע מצוות איז נאך אחת כמה וכמה אז אז די סגולה פון אריכות ימים איז שטארק דארטן אז מ'וועט מאריך ימים זיין. שלחו תשלח ית אמו וית בניו תיסב לך בדיל דייטב לך וסורך ימים. ווי איז רשי זאגט אויף כי יקרא? כי יקרא זאגט רשי, פרט למזומן, האלא, attention נדבנים, פרט למזומן, ווער ס'וויל, די מוסדות קען נוצן יעצט ספעציעל, מ'ארבעט יעצט אויס אז מ'זאל מרחיב זיין די מוסדות נאך אויף א שטערקערע אופן וכו' וכו', בעט מען דער עולם טאקע ווער ס'וויל, ווי אזוי קען מען אריינשיקן? מען קען אריינשיקן דעם טעלעפאן number, וואס איז די טעלעפאן number? פיני וואס איז די number? ער ווייסט אויך נישט, ס'איז גרויסע צרות דאס. okay, מ'וועט ארויפלייגן דא אויפן אויפן דאס, און פאר די אויערן, פאר די הערן וואס הערן די אויערן, די אלע שומעי הקול, eight four five, nine o seven, seven seven eight five, קען מען אריינרופן ווער ס'וויל סיי וועלכע נדבה, לאז א message און מ'וועט דיך צוריקרופן און מ'וועט. מיט מיט שם פארקערט, ס'איז א גרויסע עבודה דאס, אדרבה ווער ס'וויל קען זיין א חלק פון די פרט למזומן, און למען ייטב לך והארכת ימים. זאגט די הייליגע משנה, ניין ווי האלט מען אונז? נביאים. נביאים, ווי האב איך געלאפן צו די משנה? אה כ'האב געמישט, כ'האב געמישט די משנה. יא? אה. אה. היינט? לחיים. עפעס מאכן א coffee פאר מיך? ס'איז קאלט געווארן. שכוח שכוח. Wow. So זאגט די הייליגע, זאגט די הייליגע נביא, שמואל א', קאפיטל י ז, פסוק ט ז. אונז גיימער ווייטער דא, די דראמאטישע story צו מ'האט שוין געהאלטן מיט, ווער ס'האט נישט מיטגעהאלטן די נעכטיגע שיעור, מ'זאל אריין טשעקן דעם זונטאג, דעם מאנטאג, דעם דינסטאג, מ'זעט די build up וואס גייט פאר דא, גוליית, דוד, שלעפ יונגל, ער שיקט, ער ברענגט, ער טראגט, דא האלט מען יעצט דא, ADHD זאגט ער, אפילו, איינער זאגט מיך אפילו אז די ADHD האט אויך ADHD, ס'איז א הגדרה, די ADHD האט אויך ADHD, ס'איז א היינטיגע מצב, א היינטיגע מצב שוין, אז די ADHD האט שוין אויך, די ווארט ADHD, ADBBB וואס? ער איז שוין נישט דא מער. so לאמיר אריינקריכן דא אין דעם שמואל א', קאפיטל י ז, פסוק ט ז. ויגש הפלישתי, און דער פלישתי האט זיך דערנענטערט צו די אידן השכם והערב, יעדן צופרי ביינאכט, ווען ער האט געזען די אידן ליינען קרישמע צופרי און ביינאכט, איז ער געקומען ע ע, פאנצער, טררררר, געמאכט אזעלכע flex, ער האט געפלעקסט דעם עולם. ויתיצב, ווען ער האט געשטעלט דארטן ארבעים יום פאר פערציג טעג האט ער זיך געשטעלט דארטן, שטייען די פון מפרשים אז דאס האט צוטון געהאט מיט מיט נעמי עפעס, זי איז געווען פערציג טעג, ס'האט געהאט עפעס א reason די פערציג טעג. בשעת קרישמע, בשעת קרישמע. יא בשעת קרישמע, השכם וערב, בשעת קרישמע שעל אינדערפרי און קרישמע פון פון פארנאכטס. שכוח שכוח אברהם יואל, תקלוש באווירא. לחיים לחיים. So שטייט אזוי, ויגש הפלישתי השכם והערב ויתייצב ארבעים יום, בקרב הפלישתאי עם מקדם ומחשיך, ער קומט אינדערפרי און ביינאכט ויתעתד ארבעים יומם, און ער האט זיך געשטעלט דארטן פאר 40 טעג איז געשטאנען די גאנצע שפיל אזוי. ויאמר ישי לדוד בנו, ישי האט געזאגט פאר זיין זון דוד, קח נא לאחיך אפת הקלי הזה, גיי נעם פאר דיינע ברידערס די די מאס פון צוגעברענטע זאנגען, דאס וואס מיר האבן אמאל גערעדט שוין פון די די כליות, די קלי, כליות, די עולם געדענקט נאך, אסאך מאל רופט מיך אריין, וויאזוי באקום איך די כליות, די געברענטע זאנגען פון ישראל בת, פון גושן, דו געדענקסט? פון גושן. ער זאגט גיי ברענג און די 10 ועשרה לחם הזה, און די 10 ברויטעלעך, דאס איז געווען ערב פסח, איז געווען די 10 ברעקלעך, כ'ווייס די 10 ברויטן, והרץ המחנה לאחיך, און לויף מיט דעם אריין צו די קעמפ דארטן, לאחיך צו דיינע ברידערס, און געב זיי דאס. ואמר ישי לדוד בריה, סב כען לאחיך מחילתא דכליא דיין, ועשרה תלמן דלחמא דיין, ואויב למשריתא לאחיך, גיי און טראג און ברענג, בקיצור ס'איז נאך אזא שיק אינגל דער קליינער דוד'ל, דוד! דודי קום אהער! טראג! ברענג! ברענג! טראג! און דוד לויפט, ער לויפט אהין, ער לויפט אהער, אינמיטן אין די background איז דא action, ס'טוט זיך יעצט, די שאול איז דערשראקן, די מלחמה הייבט אן צו, הייבן אן צו, דער קליינער דוד שיקט יעצט ברויטלעך, ער איז busy מיט כליות, okay. מען ווייסט נאכנישט די, וואס איך מיין ארויסצוברענגען איז, דו ווייסט נאכנישט יעצט די story, די end of די story. דאס איז די אלע stories פון די גאולה איז אויך אזוי. אונז ווייסט מען נישט די end of די story ביז די end גייט קומען. קודם קוקט עס אויס אזוי ווי אוי יענער דאס, פלוצלינג גייט עס זיין עפעס א מורא'דיגע התגלות, ווי דער קליינטשיגער דוד'ל, אה, וענני יסרנו מחסך. ווי שטייט ווייטער? וענני יסרנו מחסך כדבר האמור בשיר היזכו על ידי וועמען? דוד, משיח צדקך. ס'גייט קומען אזא דוד'ל, און דער גייט זיין משיח צדקך. גייט קומען אזא קליינטשיגער וואס נישט כאפן אפילו, מען מיינט ער גייט עפעס א שיק אינגל. זאגט די פסוק ווייטער ויהי עשרת חריצי החלב האלה, דאס רעדט מען פון cheese זאגט רש"י, גבנא דחלבא, דאס איז געווען, אדער חלבה, פון cheese, dessert cheese, די 10 שטיקער cheese האלה תביא זאלסטו ברענגען לשר האלף, צו דער שר האלף, אין יענע צייטן איז געווען יעדע אלף האט געהאט פון א שר, און ואת אחיך תפקוד לשלום, זאלסטו ברענגען, עס איז דא א פשט אז רש"י זאגט אז אני שמעתי לשר האלף זה יהונתן, ס'איז אויך א part פון די story, דארף מען וויסן אז דוד און יהונתן זענען געווען best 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 besties ווי מ'זאגט, די בעסטע חברים. און יהונתן האט מען גערופן ואלף היו עם יהונתן בגבעת בנימין. 1000 זענען געווען מיט אים, בקיצור, so אונז ווייסט מען נאכנישט פונקטליך ווער דאס איז. און ואת אריבותם תיקח. און זאלסט נאך, ואת אחיך תפקוד לשלום, זאלסט נאכפרעגן זיין ברידער וויאזוי זיי פילן זיך, וואס אלעס איז גוט, אלעס בסדר. ואת אריבותם תיקח און זייער שריפט פון ערבות זאלסטו נעמען, וואס דאס מיינט, זאגט רש"י, ואת אריבות הצלת משלום תיקח באזניך ובלבבך, אריבות מלשון הצלה כמו ערב עבדך לטוב, guarantees, א guarantee. ורבותינו אמרו, גט כריתות יקח מתם, ויבא לשנתיים, מ'האט געזען דא אז ס'איז אזוי צרות דא, מ'וועט נישט וויסן צו מ'וועט געהארגעט ווערן צו נישט, איז קודם געב א גט פאר די ווייבער, אזוי זענען זיי באפרייט אז חלילה וחס אז מ'זאל קענען חתונה נאכאמאל. אזוי שרעקליך, אזוי אזוי איז געווען די מצב דארטן יעצט. ויעש עשר גבנין דחלב האילן, די 10 שטיקער cheese, תביא לרב אלפא, ואת אחיך תשא לשלום, ואת תיביון תישא. זאגט די פסוק ווייטער, ושאול והמה, און שאול און זיי, די ברידער פון דוד, וכל איש ישראל, און אלע אידן דארטן וואס זענען געווען בעמק האלה, אין דעם עמק האלה נלחמים, זענען געווען גרייט מלחמה צו האלטן, עם פלשתים, מיט די פלשתים, ושאול ואינן וכל אנשי ישראל במישור בטמו, מגיחין קרבה עם פלשתים. וישכם דוד בבוקר, דוד איז אויפגעשטאנען אינדערפרי, ויטש את הצאן על שומר, און ער האט געלאזט די שאף מיט א babysitter, מיט א שומר, א substitute, ער האט געזאגט, דו נעם care, שישו, וישא, און ער האט געטראגן די עסן, וילך און ער איז געגאנגען, אזוי ווי כאשר צוה ישי, אזוי ווי די טאטע ישי האט אים באפוילן, כיבוד אב איז ביי אים געווען א שטארקע זאך, און ער האט געפאלגט אלעס וואס טאטי האט געהייסן. ויבוא המעגלה, ער קומט אן צום רינד דארטן, וואס איז געווען די רינד? ביי די מלחמה איז געווען, מען האט געמאכט א צייכן פון א רינג ארום די מחנה, און ווער ס'גייט ארויס פון דעם איז חייב מיתה. מ'גייט מ'האט געוואלט ווייזן אז קיינער זאל זיך נישט דערשרעקן. מ'גייט ארויס, קיינער לויפט נישט אוועק יעצט, ווייל מ'לויפט אוועק ווייזט מען אזוי ווי איז שוין א האלבע אויפגעבן, ס'איז surrendered. ויבא ויצא וילך אשר צוהו ישי, ער האט געטראגן, ויבא מעגלה קומט אן צו די רינדער דארטן, און דארטן איז געווען אזוי, ס'איז געווען אזוי, אויב ער גייט פארנט, קען זיין די מיליטער וועלן גיין קעגן אים, טאמער גייט פון הינטן, איז א צייכן אז ער וויל אנטלויפן, האבן זיי געמוזט זיין צוזאמען די גאנצע רינדעך אזוי, צוזאמען. ווי שטייט ווייטער, ויבא מגל והחיל היוצא אל המערכה, און די חי די מיליטער וואס זענען ארויסגעגאנגען צום front דארטן והריעו במלחמה האבן געשאלט והריעו והתריעו, הו-דו-דו-דו-דו-דו-דו, האבן געשאלט דארטן ביי די מלחמה, ס'ווערט מער און מער serious די מצב, ס'קוקט אויס דא גייט זיין אזא מלחמה, ס'קוקט אויס ממש ווי מארגן איז עס, יעצט גייט עס געשען, ואקדם דוד בצפרא, דוד איז אויפגעשטאנען צופרי, ושבק יסענה על נטרה, דוד געלאזט די שעף פאר א. איינער וואס האט געוואטשט דארטן, און נסיב ואזל, ער איז געגאנגען כמו די פאקט אז ישי אזוי ווי טאטע ישי האט אים געהייסן, ואתא לכרכומא, און ער קומט דאן צו די חרקום די רינדע, און משאירי את עבדי קרבא נפקו לסדרא ויביבי בקרבא. זאגט די פסוק ווייטער ותערוך ישראל, און זיי האבן זיך אויסגעשטעלט די אידישע מחנות דארטן, די פלישתים און די פלישתישע מחנות, מערכה לקראת מערכה, ווער ס'איז אמאל געווען אין סאטמארע מוסדות, פאר ס'איז דא א חתונה קומט די מערכה און ער שטעלט אויף די signs מערכה, און ווען די מערכה קומט דארט נישטא קיינער קען זיך קעגן שטעלן דעמאלטס יעצט די מערכה שטייט און זאגט מען קען בלאקן די גאס, מען קען אפשפארן די לעקטער, מען קען נעמען עלעקטריק פון א אנדערע פלאץ, מען קען שטעכן רעדער, וואס ס'דארף ווערן געשען די מערכה געשען, ווייל די מערכה שטייט דא קעגן די מערכה פון די פלישתים, פלישתים האבן געהאט מערכה און די ישראלים האבן געהאט מערכה. און זיי האבן געשטאנען אזוי איין קעגן דעם צווייטן, וסדרי ישראל, די סדרנים פון די אידן, ופלשתאה און די פלשתימשע, סדרה לקדמה סדרה, ס'איז געווען איין סדרה קעגן דעם צווייטן סדרה. יעצט גייען מיר גיין יעצט, וואס גייט געשען נאכדעם, וועט מען זען אם ירצה השם מארגן קומט צוריק, וועט מען געוואר ווערן מארגן דאנערשטאג וועט מען זען די סוף און די ענדע פון די story, action, action קומט מארגן, רבותי, don't give up, קומטס מארגן צוריק. תהילים קאפיטל צדיק ה' פסוק ב' האט מען געזאגט דא אנגעהויבן פריער לכו נרננה לה' אז ווען משיח וועט קומען די צייט ווען משיח וועט קומען אונז האלט מען שוין יעצט דא גייען די אידן איינער אידן זאגן פארן צווייטן קום לאמיר זאנגען דעם אייבערשטן לאמיר באדאנקען דעם אייבערשטן ווען דו זעסט היינט איז דא די organizations thank you השם לאמיר זאגן thank you השם עס איז קיינמאל נישט געווען אזא זאך פארדעם אז ס'זאל זיין מענטשן זאלן זאגן פארן צווייטן זאג שכוח פארן אייבערשטן באדאנק דעם אייבערשטן דאס איז מזמור לתודה מזמור לתודה דאס איז געווען די גאנצע זאך. פון COVID אן האט מען שוין געזען, פון דאס האט זיך אנגעהויבן שוין 200 יאר צוריק, ר' נחמן האט שוין געזאגט אז באדאנק דעם אייבערשטן יעדן טאג אויף אלעס, די גוטס און אפילו די זאכן וואס קוקט אויס נישט גוט, זאלסטו באדאנקען, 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 דאס איז אלעס שוין ימות המשיח. און דאס זאגט ער דא אז ווען די איין איד וועט זאגן צום צווייטן איד דא, אוי נקדמה פנה בסודה בזמירות נריע לו נקדמו לאמיר זיך פעדערן פניו פאר אים בסודה מיט דאנק thank you השם. ביז מיר אויס מיט געזאנג, נריע לו, זאל מיר שאלן צו אים אזוי ווי א שופר בלאזט, און לאמיר בלאזן די שופר אנשטאט טוט, זאל מען בלאזן מיט געזאנג, לאמיר זינגען צום אייבערשטן, כי קל גדול אדון שם, ווייל דער אייבערשטער דער גרויסער גאט, און מלך גדול און א גרויסער קעניג, על כל אלוהים איז ער איבער אלע מלכים. אשר בידו מחקרי ארץ, ווייל אין זיין האנט איז אלע פארשונג פון דער ערד. מענטשן האלטן אן פאר לאנגע חדשים, פאר יארן לאנג פארשט מען אויס, מען ווערט געוואר נייע זאכן, דאס אלעס ליגט אין זיין האנט. וסועפו יסורים. און די הויעכקייט פון די בערג, מענטשן פרובירן ארויפצוקריכן ביז אויבן, איך האב גע reach ט Mount Everest, וואס? לו אלעס געהערט צו אים. אשר לא הים, ווייל די ים, די גאנצע ים, וואס דא אזויפיל באשעפענישן אין די ים, דאס געהערט פאר אים. נישט נאר ס'געהערט פאר אים, ער האט עס נישט אפגעקויפט פון א צווייטן, נאר והוא עשאו, ער האט עס אלעס געמאכט. ויבשת, און אלע חיות, און אלע ביימער, און אלע בערג און טאלן, און אלעס וואס געפינט זיך אויף די טרוקעניש, ידיו יצרו, האט זיין האנט באשאפן. בואו, קומטס אלע, נשתחווה, לאמיר זיך בוקן, ונכרעה, לאמיר זיך איינבייגן און surrender ן, נברכה, לאמיר קניען, וכל ברך, וכל ברך לך תכרע, נברכה, לאמיר זיך בוקן לפני השם פארן אייבערשטן. ווייל נישט נאר דער אייבערשטער האט געמאכט די אלע וואסערן, די אלע בערג און טאל, די יבשה און די ים, נאר אותנו, ער האט אונז אויכעט געמאכט, אונז באשאפן. כי אלוקינו, ווייל ער, דער גרויסער באשעפער, ער איז אונזער גאט. ואנחנו און אונז קליינטשיגע מענטשעלע, עם מרעיתו, אונז זעמיר די פאלק פון זיין פאשע. וצאן ידו, און אונז זעמיר די שעף וואס אזוי ווי א פאסטוך פירט זיין שעפעלע, דאס זעמיר אונז פאר אים, ער פירט אונז אזוי ווי א פאסטוך פירט די שעף מיט זיינע האנט, דאס זעמיר אונז פאר אים. און ווייסטו ווען משיח וועט קומען ווען ס'וועט שוין זיין די גאולה? שטייט אין די גמרא אז מ'האט געטראפן משיח און מ'האט אים געפרעגט נו ווען גייט ער קומען האט ער געענטפערט ווייסט ווען? היום היינט. קומען צום סוף טאג פרעגט ער ווען? האסט מיך געזאגט עס גייט זיין היינט. היום, ס'איז טאקע היינט, און בקולו ישמעו. אז זיי צוהערן צו מיינע רייד, that's it, איין טאג, דעמאלט וועט שוין ווערן פאררעכנט פאר דער שעה פונעם אייבערשטן. אויב וועט מען צוהערן זיינע רייד, קענען מיר זוכה זיין אז היינטיגן טאג וואו וועלן רבותי קען שוין משיח אנקומען. איי רא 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 איי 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 רא רא איי רא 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 יא מא מא רא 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 אהא מא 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 יא מא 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 רא רא רא. Wow, רבותי, מ'איז גרייט שוין? איז מען אזוי גרייט, אמת? יעצט זיכער, הא? יעצט גייען מיר לערנען משניות. וואס איז משניות? פקדון. שבועות. מסכת שבועות פרק ה, משנה. פקדון איז זייער א הייליגע זאך. וואס הייסט פקדון? ס'איז מיינס. אפילו איך האב עס געגעבן פאר דיר זאלסט עס האלטן, ס'איז נאך אלץ מיינס. אזוי ווייט אז טאמער דו זאגסט דיינע ווערטער, די ווערטער פון א מענטש איז אזוי קודש קדשים, אז טאמער זאגט ער עס wrong, קען ער פאר דעם ברענגען א קרבן אשם, ווייל ער האט געשוואוירן פאלש. אזוי וויכטיג, דער מענטש, ער כאפט נישט. ער זאגט plain ל ב ל, יא, ניין. ס'איז איין חילוק יא אדער ניין. ער זאגט יא, האט ער מודה געווען, איז אלעס מסודר. ער זאגט ניין, wow. ער זאגט אמן, די ווערטער זענען אזוי הייליג, אז טאמער ס'איז דאס באלאנגט פאר יענעם, און דו האסט עס גענומען, און דו ביסט נישט מודה, פאר דעם קענסטו מחייב זיין א קרבן אשם. און די משנה גייט דא אויסרעכענען די אלע מיני זאכן, ווען איז מיט וועם ארבעט דאס? די גאנצע שבועת הפקדון הייסט עס. שבועת הפקדון מיינט צו זאגן אז איך האב געגעבן פאר דיך צו האלטן עפעס, איך קום אוועק, איך גיי אוועק, איך קום צוריק, נו, געב מיך צוריק די, איך האב שוין די רעסט. דו האסט נישט ביי מיר די, דו האסט נישט די זאך וואס איך האב דיר געגעבן, דו האסט גארנישט ביי מיר. זאגסט מיר צו, דו שווערסט מיך? יא? בום, חייב אשם. יעצט אויב דער מענטש איז ער נישט כשר לעדות, למשל מ'האט פריער גערעדט אז נאר מענער, פרויען נישט, נאר רחוקים קרובים נישט, גייט די משנה יעצט אויסרעכענען די אלע זאכן דא פאר וועם ס'איז נוגע. זאגט די משנה, again, מ'גייט עס דורכגיין אביסל שנעלער ווייל טאמער גייט מען אריין אביסל פריער, אביסל שפעטער, טיפער, וועט עס נעמען זייער אסאך צייט. לאמיר אריינגיין, ס'איז דא גאנצע פינף משנה'ס. יא? יא. משנה א', שבועת הפקדון, די גאנצע זאך פון שבועת הפקדון, די שווערן הפקדון, נוהגת דאס גייט אן ביי אנשים, ביי מענער, און ביי נשים ביי פרויען, ביי רחוקים און ביי קרובים, ביי ווייטע און ביי נאנטע, ס'טייטש זיי זענען קרובים משפחה, ביי כשרים סיי זענען כשר לעדות, ביי פסולים, ביי פסולים, בפני בית דין סיי פאר בית דין ושלא בפני בית דין מפי עצמו, און אפילו עס איז נישט בפני בית דין מפי עצמו מיינט צו זאגן אז ער אליינס זאגט עס אזוי, אדער טאמער איינער זאגט אים איך באשווער דיך אויך און ער זאגט אמן דאס הייסט אויך מפי עצמו. אבער מפי אחרים טאמער איינער אנדערע זאגט, איינער אנדערע זאגט אז די, אה, דארף מען דאך רעדן באלד. okay. מפי אחרים טאמער א צווייטער זאגט אים די, ער באשווערט אים אז, אז, כ'זאג דיר אז דו האסט פון אים גענומען. אינו חייב, איז ער נישט מחיוב צו ברענגען א קרבן, עד שיכפר בו בבית דין, ווילאנג ער גייט לייקענען פאר א בית דין, דברי ר' מאיר זאגט ר' מאיר. חכמים אמרו זאגט ניין, בין מפני עצמו סיי ער אליין שווערט בין מפי אחרים, סיי אנדערע באשווערן אים, כיוון שכפר בו וויבאלד ער האט געלייקנט חייב איז ער שוין חייב. זאגט די משנה וחייב על זדון השבועה, און דער ער איז חייב צו ברענגען א קרבן אויב ער האט געשוואוירן פאלש, במזיד, ועל שגגתו, אדער עס איז געווען בשוגג. אם זדון הפקדון, אבער עס איז געווען א מזיד ביים פקדון, ואינו חייב בשגגתו, אדער ער איז נישט חייב, ער דארף נישט ברענגען קרבן אויב ער איז געווען א שוגג, ער האט נישט געוואוסט. און מה חייב על זדונו, וואס איז ער חייב אויב ער מזיד, אויב ער שווערט א פאלשע פקדון שבועה במזיד, וואס איז ער מחייב? אשם, א קרבן אשם, וואס איז דער אשם? וואס דארף זיין ווערד בכסף שקלים, צוויי זילבערנע שקלים. משנה בית. שבועת הפקדון כיצד, וויאזוי גייט עס צו די גאנצע שבועת הפקדון? אמר לו, דער ראובן זאגט צו אים, צו דעם שמעון, תן לי פקדוני, געב מיר דעם פקדון שיש לי, וואס איך האב בידיך אין דיינע האנט, ס'איז מיין זאך, ס'ליגט ביי דיך. זאגט ער אים צוריק, שבועה, איך שווער דיך, שאין לך בידי, דו האסט ביי מיר גארנישט, או שאמר לו, אדער דער שמעון זאגט אים, אין לך בידי, דו האסט גארנישט ביי מיר, משביעך אני, איך באשווער דיך אז דו האסט טאקע נישט, agree מיט מיך, ואמר זאגט אמן, איך באש יא, הרי זה חייב, מען ווערט געוואר נאכדעם אז ער געווען זאגט ליגנט, איז ער חייב. השביע עליו, אויב די ראובן האט אים האט אים באשוואוירן, חמש פעמים, פינף עקסטערע מאל, בין בפני בית דין בין שלא בבית דין וכפר און ער האט עס געלייקנט, און יעדעס מאל עקסטער האט ער געזאגט ניין ס'איז נישט אמת, ניין ס'איז נישט אמת, ניין ס'איז נישט אמת, פינף מאל, חייב על כל אחד ואחד איז ער מחיוב פינף קרבנות, ווייל ער האט פינף עקסטערע פאלשע שבועות געמאכט דא. אמר רבי שמעון, האט רבי שמעון געזאגט מאי טעם, וואס איז די טעם פארוואס דארף ער ברענגען פינף קרבנות? מפני שיכול לחזור ולהודות, ער וואלט געקענט אינמיטן חרטה האבן און מודה זיין, ווייסט, כ'וועל זאגן די אמת, האסט עס יא ביי מיר, האסט געהאט פינף chances. רבי שמעון זאגט א מורא'דיגע זאך, אבער א טיפערע זאך דא, אז אסאך מאל א מענטש, ער איז ער איז דורכגעפאלן אין certain זאכן, און ער האט אין זיך פאר זיך אליינס לייקענען, זאגט ער ניין ניין ניין, געדענק אז דו קענסט אייביג, האסט אייביג א chance צו קענען לחזור ולהודות, קענסט תשובה טון, קענסט מודה מתוודה זיין, רבונו של עולם איך האב געמאכט א mistake, I'm not gonna do it again, ס'איז מיין אייגענע תורה, קענסט פארשרייבן, okay. משנה ג', היו חמשה תובעין אותו, אויב פינף מענטשן האבן געמאנט ביי אים, פינף עקסטערע מענטשן, אמרו לו, זיי האבן געזאגט, תנו לפקדון, געב אונז די פקדון שיש לנו בידיך וואס אונז האבן ביי דיר אין האנט, שבועה, זאגט ער, איך שווער, שאין לכם בידי. איך האב גאר ביי מיר, עס איז, עטס האטס ביי מיר גארנישט, אינו חייב אלא אחת. אפילו פינף מענטשן האבן געבעטן, ער האט איינמאל געזאגט איך האב גארנישט, איז נאר מחיוב איין שבועה. אבער טאמער זאגט ער שבועה שאין לך בידי, פון נישט פון דיך, ולא לך און נישט פאר דיך, ולא לך און נישט פון דיך, ולא לך און נישט פון דיך, יעדן אן עקסטערע עקסטערע שבועה, דעמאלטס חייב על כל אחד ואחד, איז ער חייב אויף יעדן עקסטערע שבועה. רבי אליעזר אומר, עד שיאמר שבועה באחרונה, ס'איז נישט דארף נישט זאגן פאר יעדן עקסטער, ביי די לעצטע זאגט ער איך שווער ביי ענק אלע אז ס'איז נישט דא, רבי שמעון אומר עד שיאמר שבועה לכל אחד ואחד, דארף פאר יעדן איינעם עקסטער זאגן איך שווער אז איך האב נישט דיינס, איך שווער אז איך האב נישט דיינס, איך שווער איך האב נישט דיינס, און מיר זיין ווען תורה וויל שווערן וואלט איך געשוואוירן, קענסט די יא. okay, תן לי פקדון, אויב ראובן זאגט צו שמעון, געב מיך די פקדון ורצועת יד, און די הלוואה, גזל, די גזילה וואס האסט גענומען, ואבידה, און די אבידה וואס איך האב פארלוירן און דו האסט געטראפן, שיש לי בידך, דו האסט עס ביי דיר. זאגט ער אים, שבועה, איך שווער דיך שאין לך בידי, איך האב, דו האסט ביי מיר גארנישט, אינו חייב אלא אחת, אפילו ער האט אויסגערעכנט אזויפיל זאכן, איז נאר דא איין קרבן. אבער טאמער זאגט ער, שבועה, איך שווער שאין לך בידי פקדון, ער רעכנט אויס אלעס עקסטער, דו האסט ביי מיר נישט קיין פקדון, ורצועת יד, דו האסט ביי מיר נישט קיין הלוואה, וגזל האסט נישט קיין גזילה, ואבידה האסט נישט קיין אבידה, חייב על כל אחד ואחד, ווער געוואר צום סוף אז ס'איז געווען ליגנט, איז ער חייב אויף יעדע איינס עקסטערע שבועה. טאמער זאגט ער תן לי חיטין, געב מיר די ווייץ, ושעורין און די גערשטן, וכסמין און די spelt, שיש לי, וואס איז וואס איז מיינס בידיך וואס ליגט אין דיינע הענט, און ער ענטפערט אים שבועה שאין לי לך בידי, איך האב נישט גארנישט, אינו חייב אלא אחת, אבער טאמער זאגט ער אים קלאר שבועה, איך שווער שאין לך בידי, נישט קיין חיטין, און שעורין, וכסמין, דעמאלטס חייב כל אחד ואחת. ר' מאיר זאגט אז נאך מער, אפילו ער זאגט נישט ווייץ, ווייצן מיט גערשטן מיט אלע זאכן, ער זאגט plain, איך האב נישט ביי דיר חיטה, א ווייץ, ווייצל, שעורה וכסמת, חייב על כל אחד ואחד איז שוין אויך חייב אויף יעדע איינס, ווייל חיטה, ווייץ, איז אלעס נכלל, מיינט עס same, ווען איך זאג די ווארט ווייץ, מיינט עס נישט צו זאגן איין ווייצעלע, עס מיינט ווייץ, ווייצן, ווייץ. okay. משנה ד'. אנסת ופתית את בתי. ראובן זאגט פאר שמעון, דו האסט מאנס געווען און דו האסט מפתה געווען מיין טאכטער, והוא אומר לא אנסתי ולא פתיתי. זאגט משביעך אני איך באשווער דיך, ואמר אמן, חייב איז ער חייב. וואס דא רעדט מען פון אזוי, ס'איז דא א קנס ווען איינער האט געטון אזא זאך, דארף ער באצאלן קנס 50 סלעים, שקלים, סלעים, ס'איז די קנס. און וויבאלד ער האט מודה געווען איז ער חייב, כ'מיין ואמר אמן וויבאלד ער האט געשוואוירן פאלש איז ער חייב. רבי שמעון פוטר, רבי שמעון איז פטור ווייל ער זאגט מודה בקנס איז פטור. יא? וואס האלט רבי שמעון? דאס גייען מיר לערנען אין די גמרא באלד. okay. שאינו משלם קנס על פי עצמו. ער באצאלט נישט קיין קנס דורך זיך אליינס. אמר לו, האבן די חכמים געזאגט צו רבי שמעון, אף פי שאינו משלם קנס, כאטש ער באצאלט נישט קיין קנס על פי עצמו, ביסט גערעכט, אבער משלם בושת פגם, חוץ פון די קנס באצאלט מען אויך בושת פגם על פי עצמו, דורך זיך אליינס. וועגן דעם הייסט עס אז ער האט געלייגט נישט נאר נישט קנס נאר געלט, ער איז חייב פאר דעם פאלשן פקדון שבועה. משנה ה', גנבת את שורי, והוא אומר לא גנבתי. ראובן זאגט דו האסט גע'גנב'עט מיין אקס, און ער זאגט לא גנבתי, איך האב נישט גע'גנב'עט, משביעך אני, איך באשווער דיך, ואומר אמן, חייב איז ער חייב. גנבתי, אויב שמעון זאגט איך האב גע'גנב'עט דיין אקס, אבל לא טבחתי, איך האב עס אמת איך האב עס גע'גנב'עט, איך האב עס נישט גע'שחט'ן, ולא מכרתי איך האב עס נישט פארקויפט, איך האב טאקע גע'גנב'עט, איך גיי באצאלן כפל, דאס איז דאפלט, כפל אין ענגליש זאגט מען קאפל, כפל, קאפל, קאפל, איך גיי באצאלן דאפלט, יא. נישט אבער ארבעה וחמישה, נישט קיין פיר און פינף. משביעך אני, איך באשווער דיך, אמר אמן, און אמן, פטור איז ער פטור, ווייל ער האט געשוואוירן פאלש נאר אויף דעם קנס, און נישט אויף די פיר און פינף מאל, יא. המית שורך, אויב רופן זיי צו שמעון, דיין אקס האט געהארגעט את שורי מיין אקס, און דארפסט באצאלן, והוא אומר לא המית, איך האב נישט, ער האט נישט געהארגעט, משביעך אני, איך באשווער דיך, ואמר אמן, חייב, איז ער חייב, ווייל באצאלן פאר די אקס איז דאך נישט קיין קנס, נאר געלט. המית שורך את עבדי, אויב ער זאגט דיין אקס האט געהארגעט מיין קנעכט, דארפסטו באצאלן פאר דעם 30 סלעים, אזוי זאגט די תורה, והוא אומר לא המית, ער האט נישט געהארגעט, משביעך אני ואומר אמן, פטור איז ער פטור די זעלבע זאך, ווייל די 30 סלעים דארף מען באצאלן, אפילו ווען די קנעכט איז ווערט געווען נאר איין סלע, נאר איין, ס'איז א קנס. אמר לו, האט ראובן געזאגט צו אים, חבלת בי, האסט מיך געגעבן א קלאפ, ועשית בי חבורה, האסט מיך געמאכט א בעל. והוא אומר לא חבלתי ולא עשית בך חבורה, לייקן לייקן. משביעך אני איך באשווער דיך, ואומר אמן, חייב איז ער חייב. אמר לו עבדו, אויב זיין קנעכט האט געזאגט, הפלת את שיני וסמית את עיני, האסט מיר אויסגעהאקט מיין ציין, האסט מיר בלינד געמאכט מיין אויג, וואס אזא צייט וואלט געדארפט זיין פריי, ווייל א מענטש, א עבד גייט ארויס בשן ועין. והוא אומר, ער זאגט, לא הפלתי ולא סמיתי, ס'שטעמט, איך האב נישט אויסגעהאקט, נישט בלינד געמאכט, שטותים, משביעך אני, ער זאגט אים, איך באשווער דיך, ואמר אמן, ער זאגט אמן, פטור איז ער פטור, אויך די זעלבע זאך, פארוואס? ווייל. ווייל דער וואס די תורה האט געזאגט אז אויב איינער האקט אויס א שן ועין און נאכדעם ווערט ער פריי איז נאר קנס. זה הכלל, כל המשלם על פי עצמו, יעדער וואס באצאלט דורך זיך אליינס חייב איז ער חייב א קרבן וועגן שבועת פקדון אויב ער אויב ער האט געשוואוירן פאלש. ושאינו משלם על פי עצמו, און ווער עס באצאלט נישט דורך זיך אליינס פטור איז ער פטור פון א קרבן וועגן שבועת פקדון אויב ער האט פאלש געשוואוירן. זאגט די הייליגע גמרא, שבועות דף ל"ח עמוד ב', אנסת ופתית את בתי וכו'. אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן מאי טעמא דרבי שמעון וואס איז די טעם פון רבי שמעון? הואיל ועיקר קנס הוא תביעה, ער מאנט דאך די עיקר די קנס, אמר רבא האט רבא געזאגט, משל דרבי שמעון למה הדבר דומה, דאדם שאמר לחבירו תן לי חיטין ושעורין וכסמין שיש בידך, דו האסט ביי מיך, דו האסט ווייץ, מיין ווייץ, מיין גערשטן און מיין spelt ביי דיך, אמר לו שבועה איך שווער שאין לך בידי חיטין. איך האב נישט קיין מעל, אבער ואשתכח דחיטין הוא דלית ליה, קומט דאך אויס אז די חיטין האט ער טאקע נישט, אבער הא שעורים וקיסמא אית ליה, די פטור איז ער פטור, דכי אשתבע, ער האט געשוואוירן אויף וואס? א חיטין אויף די חיטין, אכושתא משתבע אויף די אמת, דאס איז טאקע נישט א אמר לאביי, מי דאמר התם בחיטין כי כפר ליה, ער האט אים געלייקנט ביי חיטין, בשעורים וקיסמא לא כי כפר ליה, הכא בכולהו מילתא הוא דקא כפר ליה, דא האט ער דאך געלייקנט אלעס, הא לא דמיא אלא לאומרה לחבירו תן לי חיטין ושעורים וקיסמין שיש בידך, ער זאגט אים, געב מיך די חיטן, די ווייץ, די גערשטן און די spelt וואס איז ביי מיר, שבועה זאגט ער, איך שווער שאין לך בידי כלל, ואשתכח חיטין הוא דלית, און דעמאלטס ווערט מען געוואר אז חיטן טאקע האט ער נישט, אבער שעורים וקיסמין אית ליה, דמחייב דמחייב. אלא כי אתא רבין. ווייל, פארוואס זאגט רבי שמעון? אלא כי אתא רבין אמר רבי יוחנן, דברי רבי שמעון, קנס הוא תובע, ולא בושת פגם. ער האט נאר תובע געווען קנס אבער נישט קיין בושת פגם, לדברי חכמים, אף בושת פגם הוא תובע. אבער לויט די חכמים מאנט דער תובע נישט נאר די קנס נאר אויך די געלט, די בושת פגם. פרעגט די גמרא במאי קמיפלגי, וואס איז די, וואס קריגן זיי זיך רבי שמעון מיט די חכמים? ענטפערט די גמרא אמר רב פפא, רבי שמעון סבר לא שביק איניש מידי דקיץ, אז א מענטש לאזט נישט איבער א זאך וואס די סכום איז באשטימט, ותבע מידי דלא קיץ, וואס איז באשטימט? די פופציג גילדען קנס, אז ער זאל מאנען א זאך וואס די סכום איז נישט באשטימט, בושת פגם. ורבנן סברי לא שביק מידי, א מענטש לאזט נישט אפ, נישט אפ אן א זאך, דכי מודה ביה לא מיפטר, וואס אפילו ווען דער נתבע זאל מודה זיין אז ער איז שולדיג, וועט ער אים אויך מוזן באצאלן ותבע מידי און דער מענטש זאל גאר מאנען אזא זאך, דכי מודה ביה מיפטר, ווייל אויב דער נתבע וועט מודה זיין איז ער פטור פון צו באצאלן די קנס. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש א מורא'דיגע זאך, אז ווען א מענטש זעט א ספר תורה גייט, זאל ער זיך אויפשטעלן פארן ספר, און נישט נאר פארן תלמוד, נישט נאר פארן ספר, נאר איינער וואס לערנט תורה, איינער וואס לערנט, א תלמיד חכם וואס לערנט תורה, וואס איז, וואס שטייט, ווייל ס'שטייט מפני שיבה תקום והדרת פני זקן. מיינט זקן, מיינט צו זאגן א זקן ווער ס'האט קונה געווען חכמה. זאגט ער דאס איז על פי נגלה, און על פי נסתר מפני שיבה מיינט מפני שיבה תקום. זאגט ער א מורא'דיגע secret ליגט באהאלטן אין די דריי ווערטער. ווארט נישט ווילאנג דו וועסט ווערן א אלטע מענטש און וועסט זיך מוחל זיין די עבירות, ווען דו ביסט שוין אלט, דו קענסט שוין נישט זינדיגן, יעצט ביסטו נאר געווארן הייליג, וואס איז געווען ווען ביסט געווען יונג און האסט געהאט די כוחות און ביסט געווען ממש מיט די גאנצע יצר הרע ברען, וואס איז געשען דעמאלטס? זאגט די תורה, זאגט די זוהר הקדוש אז די גרעסטע שכר באקומט מען מפני שיבה, נאך פאר מען ווערט ווען מען ווערט אלט, תקום, מען שטעלט זיך אויף די אייגענע פיס און דו ביסט א ערליכע איד דעמאלטס, באקומסטו אסאך מער שכר ווי ווען דו ביסט שוין א אלטע מענטש, יא יא ס'איז אמת טאקע אז באקומען שכר ווען ביסט א אלטע מענטש און דו האסט תשובה געטון און דו ביסט ערליך, ס'איז זיכער אז באקומען פון אים א געוואלדיגע שכר, אבער ווען דו טוסט עס נאך יונגערהייט ווען די כוחות זענען נאך יונג, מפני שיבה נאך פאר דו ווערסט אלט, דאס איז נאך די גרעסטע זאך, דאס וועט באקומען די גרעסטע שכר. יעצט גיימיר אריינקוקן אינעווייניג. רבי יוסי פתח קרא ואמר, רבי יוסי האט אנגעהויבן די פסוק אזוי שלא תאכלו לא תאכלו על הדם, דאס וואס שטייט מ'זאל נישט עסן דאס בלוט, הא בכמה אתר קמי' חבריא, דאס האט מען שוין אסאך דורכגעלערנט, וכל הני קראי אבתריה, און אלע פסוקים נאכדעם, כל חד וחד באתגליא, און אלע פסוקים האבן אונז מפרש געווען על פי נגלה זייער שיין. אבל האי קרא אית לאתערא ביה, די פסוק וואס אונז גיימיר יעצט לערנען דא, דארף מען אביסל אריינקריכן אביסל טיפער אין דעם, דכתיב עס שטייט, מפני שיבה תקום וואס פשוט פשט איז, פאר אן אלטער מענטש זאל מען זיך אויפשטעלן מפני שיבה, שיבה דאורייתא סתם, דאס מיינט זאגן א תלמיד חכם וואס לערנט תורה, זאגט דער תרגום אויף דעם, שטייט דארטן כתרגומו מן קדם דסבר באורייתא, פון איינער וואס לערנט אין תורה, דאס מיינט א תלמיד חכם וואס לערנט, מפני שיבה מיינט צו זאגן איינער וואס לערנט תורה, תקום, שיבה דאורייתא, תקום, בעי בר נש למיקם בקימה, א מענטש דארף זיך אויפשטעלן פאר אים. מכאן פון דא לערנט מען עס ארויס, דבעי בר נש למיקם, א מענטש דארף זיך אויך אויפשטעלן, מקיים א ספר תורה, מה, פון א ספר תורה, וויאזוי ווייס איך דאס? והכא רב המנונא סבר כדהוה חמר כספר תורה, טאקע אזוי האט ער געטון, רב המנונא ווען ער האט געזען א ספר תורה, הוה קם קמיה, האט זיך אויפגעשטעלט ואמר און געזאגט, מפני שיבה תקום. מה דאך א ספר תורה דארף מען זיך אויף, מה דאך א תלמיד חכם דארף מען זיך אויפשטעלן, זיכער א ספר תורה אליינס דארף מען זיך אויפשטעלן. כדהוה חמר חומש דאורייתא, נישט נאר דאס, נאך מער, ער האט געזען אפילו א חומש פון די תורה, האט ער זיך אויפגעשטעלט, הוה קם קמיה האט זיך אויפגעשטעלט פאר דעם אויך. ער האט געמאכט א הידור אויף דעם, והוה אמר, און ער האט געזאגט והדרת פני זקן. כגוונא דא, די זעלבע זאך בעי בר נש למיקם בקימה לקמיה דתלמיד חכם. ווען א מענטש זעט א תלמיד חכם, לקמיה דסבא, בגין דאיהו קאים בקימה, דארף ער זיך אויפשטעלן פאר אים, קדישא עילאה ורומז לכהנא עילאה, ס'איז מרומז צו די כהן הקדוש וואס קומט פון צד פון חסד, און זקן איז פון צד חסד, וואס איז עתיקא קדישא, קדישא לא דכתיב והדרת פני הזקן דאיהו בעלמא דאס איז טאקע די קדושה. אמר רבי שמעון האט רבי שמעון געזאגט מכאן פון דא איז א רמז לתורה שבכתב, אז מען דארף אויך זיך אויפשטעלן פאר די רוב פון תורה שבכתב, און אויך פארן תלמיד חכם וואס דורך דעם, וויאזוי דער תלמיד חכם איז, דורך דעם וואס איז געקומען תורה שבעל פה דורך דעם תלמיד חכם וואס האט געלערנט און מחדש געווען דברי תורה, דאס איז די רמז לתורה שבעל פה. וואס טוט ער און נאכאמאל געלערנט האי קרא לדרשה היא דאתא, מפני שיבה תקום, דאס וואס עס שטייט מפני שיבה תקום, כמדות ארי ביי חבריא, מיט דעם איז מעורר געווען די חבריא, מפני שיבה תקום. אזהר לילה בנש איז א אזהרה פאר די מענטש, עד לא יסתלק בסביסא, ווילאנג דו ווערסט נאכנישט אלט, דייקן בקיומא טבא בעלמא, זאלסט זיך אויפשטעלן און טון א ריכטיגע זאך דא אויף דער וועלט, בגין דדיין ההיא הידירא ליה, דאס איז א הידור פאר אים. אבל לסוף יומא ליה שבחא ליה לבר נש כל כך, סוף יומא ווען דו ביסט שוין אלט געווארן, דעמאלטס איז שוין נישט אזא גרויסע שבח פארן מענטש אז ער האט זיך אנגעהויבן אפהיטן און טון אלע גוטע זאכן. די יסוד ווייל ער איז שוין אלט געווארן ולא יוכל למהווה בישא, ער קען שוין נישט טון קיין שלעכטס יעצט, אלא שבחא דליה, זיין שבח איז באמת כד איהו בתוקפיה, ווען ער האט נאך די תוקף, ואיהו טב, און דעמאלטס איז ער גוט. און שלמה מלכא צווח ואמר, שלמה המלך האט געזאגט אין משלי, גם במעלליו יתנכר נער וגומר, כגוונא דא כתיב, אויך שטייט ביי שלמה המלך זאגט נאך א פלאץ, זכור את בוראך בימי בחורותיך, געדענק נאך דיין בורא, ווייסט ווען, נישט ווען דו ווערסט אלט און דו ווערסט שוין הייליג און האסט זיך מוחל געווען עבירות, נאר בימי בחורותיך ווען ביסט נאך יונג און ביסט נאך א יונגע יונגע מענטש דארפסטו נאך שוין אויך געדענקען דעם בורא, אמר רבי אלעזר ודאי אורחא דא מסתכנא קמא והאי אורחא דקודשא בריך הוא, צו טון תשובה אין די יונגע וועג, אין די יונגע יארן, דאס איז נאך סאך בעסער, מען זאל נישט ווארטן ווילאנג מען ווערט אלט. פתח ואמר כי יודע השם דרך צדיקים ודרך רשעים תאבד מאי כי יודע השם אלא קודשא בריך הוא יודע ואשגח באורחא דצדיקיא לא תהא להו לגאולה לי דער אייבערשטער קוקט זיך אום און ער זעט וויאזוי די וועגן וויאזוי א צדיק גייט ער וויל אים מייטב זיין און ער וויל אים באשיצן והוא אזיל קמיה לנטרא ליה און ער שטעלט זיך פאר אים אים אפצוהיטן ובגין כך מאן דנפיק לאורחא בעי דלהוי ההוא אורחא דקודשא בריך הוא איינער וואס גייט אין דרך צדיקים וואס טייטש ער גייט אין די עצת יצר טוב, דאס מיינט דרך צדיקים, דאס מיינט אפילו בלכתך בדרך אויפן וועג, טוט ער אלעמאל connect ן זיך צו די תורה, בגין כך מאן דנפיק לאורחא, בעי דלהוי ההוא אורחא דקודשא בריך הוא דארף ער גיין מיטן דרך השם, וישתתף ליה בהדיה, ובגין כך כתיב כי יודע השם דרך צדיקים, אז דער אייבערשטער ווייסט די דרך צדיקים, ודרך רשעים תאבד היא מגרמיה, ווער האט עס ווער געטון די דרך רשעים תאבד? דער מענטש אליינס איז האט זיך אליינס גורם געווען, בגין דקודשא בריך הוא לא אשתמודע ליה לההוא אורחא דלהון. ווייל דער אייבערשטער וויל נישט אזוי אנערקענען דעם דרך פון זיי, ולא אזיל בהדיה, און ער כביכול ער גייט נישט מיט מיט אים, ער געבט אים נישט די שמירה וואס ער געבט ווען ער גייט מיט א איד וואס איז בלכתך בדרך וואס גייט אויפן וועג מיטן דרך השם, ס'איז דא דרך שיך דרך צדיקים און נאכדעם דא אורח צדיקים, כתיב דרך שטייט און כתיב אורח, מאי בין האי להאי וואס איז די חילוק צווישן אורח און דרך, אלא דרך דשאר כרסולי בני נשא אזלי בה, דאס איז א open highway ווי אלע גייען צדיקים גייען אויף דעם, אורח איז א קליינע שמאלע וועג א shortcut אדער א קליינע קורצע alleyway, די אי איז פתח מזימנא דאירא, ער האט עס אליינס געעפנט פון זיך, ער האט געעפנט דורך דעם א עבודה, דאס מיינט צו זאגן ער האט א נייע עבודה וויאזוי ער קען אנקומען צו דינען דעם אייבערשטן, אורח דאירא הפתח מזימנא דאירא, דא אורח כמו דאת אמר ואורח לחברא אין בעל אבן, ווייל אורחא דא כתיב שטייט ואורח צדיקים כאור נוגה אזוי ווי עס שיינט, הולך ואור עד נכון יום, ס'שיינט מער און מער אזוי ביז אינמיטן טאג. ביז די ביז די ריכטיגע טאג וועט אנקומען, אפילו בדרך קען מען אזויפיל אויפטוהן, אמן כן יהי רצון, ברוך השם לעולם אמן ואמן, ימלוך השם לעולם אמן ואמן. אוי ימלוך השם לעולם, אלוקיך ציון ציון, לדור ודור לדור ודור הלליקה לדור ודור לדור ודור הלליקה ימלוך השם לעולם אלוקיך ציון ציון לדור ודור לדור ודור הלליקה לדור ודור לדור ודור הלליקה לדור ודור לדור ודור הלליקה. ימלוך השם לעולם, אלוקייך ציון ציון, לדור ודור לדור ודור הלליקה. לדור ודור לדור ודור הלליקה. לדור ודור לדור ודור הלליקה. זייער שיין, שכוח. גיימיר לערנען רמב ם הלכות ברכות פרק ד', היה אוכל בבית זה, ער האט געגעסן אין דעם שטוב, ופסק סעודתו, און האט אפגעהאקט זיין סעודה, והלך לבית אחר, איז אריבערגעגאנגען צו א צווייטע סעודה, או שהיה אוכל וקרא את חברו לדבר עמו, ויצא לפתח ביתו וחזר, ער איז ארויסגעגאנגען צו רעדן מיט זיין חבר, ער איז ארויסגעגאנגען פון די טויער און איז צוריקגעקומען, הואיל ושינה מקומו, וויבאלד ער האט משנה געווען זיין מקום, צריך לברך למפרע על מה שאכל, דארף ער בענטשן אויף דעם וואס ער האט שוין געגעסן, דארף ער פריער בענטשן אויף דעם וואס ער האט שוין געגעסן, וחוזר ומברך בתחילה המוציא, דארף ער נאכאמאל געהעריג אנהייבן פון המוציא אויף דעם וואס ער גייט יעצט ווייטער עסן, ואחר כן יגמור סעודתו און נאכדעם קען ער ענדיגן זיין סעודה און נאכאמאל בענטשן. חברים שהיו יושבים לאכול, אויב אפאר מענטשן האבן זיך געזעצט עסן, ויצאו לקראת חתן אדער לקראת כלה, אינמיטן עסן איז ארויסגעגאנגען קעגן א חתן אדער א כלה, אדער איז ארויסגעגאנגען פון עני אנדערע זאך, אם הניחו שם זקן או חולה, אויב זיי האבן אפילו איבערגעלאזט דארטן איינעם וואס איז געווען א עלטערע מאן אדער א קראנקער חוזרין למקומם וגומרין סעודתן קענען זיי צוריק קומען און עסן געהעריג די סעודה, ואינן צריכין לברכה שניה, זיי מוזן נישט איבער אנהייבן מאכן נאכאמאל די ברכה המוציא. אבער ואם לא הניחו שם אדם אויב קיינער איז נישט איבערגעבליבן דארטן כשהן יוצאין, דעמאלטס מוזן זיי צריכין ברכה למפרע, ווען זיי גייען ארויס, פאר זיי גייען ארויס דארפן זיי נאכאמאל בענטשן, כשהן חוזרין, ווען זיי קומען צוריק צריכין ברכה לכתחילה דארפן זיי נאכאמאל מאכן די ברכה המוציא. וכן, אם היו מסובין בשתיה או לאכול פירות, אויב דער דין איז אזוי, אויב זיי זענען געזעצן און געגעסן פרוכט אדער געטרינקען וויין אדער אנדערע משקה, אינמיטן זענען זיי אוועקגעגאנגען, אויב זיי האבן איינעם איבערגעלאזט דארטן דארפן זיי נישט נאכמאכן די ברכה, און אויב אלע זענען ארויסגעגאנגען דארפן זיי נאכמאכן א ברכה שכל המשנה מקומו הרי פסק אכילתו. יעדער וואס גייט אוועק פון זיין פלאץ אינמיטן עסן האט ער אויפגעהערט דאס עסן, און לפיכך וועגן דעם מברך למפרע דארף ער בענטשן פריער על מה שאכל, אויף וואס ער האט שוין געגעסן, וחוזר ומברך שניה, ער דארף נאכאמאל א ברכה מאכן אויף די עסן, לכתחילה על מה שצריך לאכול, אויף וואס ער וויל ווייטער עסן, והמשנה מקומו מפינה לפינה בית אחר, און דער וואס ענדערט זיין פלאץ אינמיטן עסן פון איין ווינקל צום אנדערן, אין די זעלבע שטוב, אינו צריך לחזור ולברך, אבל במזרחה של תאנה בא לאכול במערבה, אינמיטן איז געווען א פייגן בוים, און ער האט געריסן א פייגן פון די בוים און געגעסן פון מזרח זייט, נאכדעם גייט ער צו די זעלבע פייגן בוים און ער גייט די מערב זייט, איז עס אזוי ווי צוויי אנדערע rooms אינגאנצן עקסטער, ווייל אין איין room איז דאך אלץ די זעלבע היכל אינמיטן, but דא איז די בוים אינמיטן און ער גייט צו די אנדערע זייט איז אזוי ווי ער איז אוועקגעגאנגען צו א אנדערע פלאץ, צריך לחזור דארף ער נאכאמאל לברך איבערבענטשן. מוסר לערנט מען ספר חסידים סימן רכ"א, ובגוים לא יתחשב. דא רעדט מען פון בלעם, די בלעם האט געזאגט אויף די אידן ובגוים לא יתחשב, אז די פעלקער רעכנט זיך נישט די איד, די איד רעכנט זיך נישט מיט די פעלקער. און נאך א פסוק שטייט כל רואים יכירום יעדער איינער וואס זעט זיי וועט דערקענען כי הם זרע ברך השם, אז זיי אלע זענען געבענטשטע קינדער פונעם אייבערשטן, כיצד? וויאזוי ווערט איינגעטייטשט די פסוקים? שלא יאמרו ישראל מיינט צו זאגן אזוי, די אידן זאלן נישט זאגן אם באים חיילות עליהם, אויב וועלן קומען אונז סאלדאטן פון די גוים און זאלן שלעכטס טון, שלא יעשו על בגדיהם סימן עבודת אלילים, זאלן נישט מאכן אויף זייערע קליידער א צייכן, מען זאל מיינען זיי זענען גוים, ושלא יעשו עצמם כאילו הם משרתי עכו"ם, אז די אידן זאלן זיך נישט פארשטעלן ווי זיי וואלטן געווען קלויסטער באדינערס, שלא ישימו על בתיהן סימן עבודת אלילים חלב ושום, זאלן נישט מאכן אויף זייערע שטיבער א צייכן פון עבודה זרה, ושלא יגלחו בגובה הראש, מען זאל נישט אפגאלן די האר פון קאפ, שיהיו הכותים סבורים שהם כותים, אז די גוים זאלן מיינען אז זיי זענען אויך גוים, ואם כותים עוברים ופוגעים בהם יהודים, אויב גוים גייען אדורך אויפן וועג און אידן האבן זיי באגעגנט, והכותים הולכים בית כלותם, און די גוים גייען צו זייער קלויסטער לא ילכו עמהם היהודים, זאלן די אידן נישט מיטגיין שיהיו סבורים שהם כותים כדי זיי זאלן מיינען אז זיי זענען פון זייערס. א וואס? דאס איז נאר אויב ס'איז נישטא קיין סכנה. אה, פארשטייט זיך, דאס איז געזאגט נאר אויב ס'איז נישטא קיין חשש פון א סכנה, אבער ווען ס'איז דא א חשש פון א סכנה דעמאלטס מעג מען, אזוי ווי די מעשה פון גירוש שפאניע דארטן, די צווייטע וועלט מלחמה איז געווען צייטן וואס מ'האט זיך יא געמוזט פארשטעלן און מ'האט נישט געהאט קיין ברירה. שנאמר וואס עס שטייט אם שכחנו שם אלקינו ונפרס כפינו לקל זר הלא אלקים יחקר זאת הכתיב ויבא יהי ויונדב בן רכב בית הבעל ויאמר לעובדי הבעל חפשי אי פן יש פה עמכם עבדי השם כי אם עובדי הבעל לבדם אז. כי היו יראים, זיי האבן מורא געהאט פן יהיו מעבדי השם עמהם, מיראת המלך, זיי האבן מורא געהאט פון די מלך האבן זיי זיך ארומגעדרייט און און געטוישט קליידונג, אבער אונז אידישע קינדער אונז לעבן אין א פרייהייט דא, און אונז קען מען זיך פרייען ווייל אונז זעמיר יעצט אויפן וועג ווי דער הייליגער מלך מלכי המלכים איז אויך צוזאמען מיט אונז בשדה, המלך בשדה, מילא מיר ענדיגן אזוי ווי צו מיר אנגעהויבן, אני לדודי ודודי לי הרואה בשושנים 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 אוי אני לדודי ודודי לי הרואה בשושנים. אונז זעמיר אזוי lucky און אזוי געבענטשט אז אונז זעמיר עם ישראל, אונז זעמיר אזוי connected צום אייבערשטן, ממילא מאכט זיך דאס אז אונזער מויל קען דאנקען דעם אייבערשטן יעדן טאג און יעדער קען ענטפערן אמן. ברוך השם לעולם אמן ו אמן! שקויעך.